Эге тухан берене кроватты сөтүгүл үтөкө хенен. Халантын эмсагалеби туун түйө тулуу соголорун сыйналыңнарын терьер соругу республика салалтата турур бута. Оголор саха сиринкенигер уаннатта сөттүгөр сыйнаны сылжаллар. Ол кайдак терелерин туунан сихили кепсетех бет олынненем Екатерина Мосова материалын көрөгүн. Эжиген ола Коля бүгүнгүттен доордуу лагырга сайыңы үтө күндөрүн атаарар. Бүгүн мана сыйнамыт болан лагыр көхтөөк көрдөөк логун уолчан суактабыт. Хоспутугар ийен болан аларыбыт. Оголор билүүтүн келбиттер адыхайдыякбыт, өтөлүякбыт, аннеякбыт. Коляны ааган туран күн бүгүн сүйдбек кетигинчеттен такса ого лагырга сылжар. Бийинги лагырга 200-тен такса ого түмсүбүт. Күнү супту манна бирден бир сергек жарык угуяр. Уратызда диен 16 араас студия арылыбыт. Маханабар үшүгөй баай лагыр. Ого багыты, хаңа оголору кетте билистим, товаристендердим. Оню бут, хайбыт, үйрене бит, набарда интересный бай. Билигин куарат тахынағы лағырдарға сасқы халаңы барбыт улыстартын 300-тен тақсы оғы нұру обиятын бөгір көтер. Алеша Лаптев үйе ақыламаттан сылдер. Жердер. Бир күрейтін келді, он тек кешанды, отары келді. Онта жердің хер, бір бахан кеметер кекті. Уу алжатар күйгін әттірінен қанырынан білбіт оғылыр, аяныр билеттері лағырға путевкалара барыта төленер. Океан, Арлеонок, Нұроттар икке ардыларынағы кейінерге бейен оғы сыньянна. Бүкіннерге Джекузкайға өсі сүйшчекі өрінәтші келеға. Бихи корапыт кин сам паркаларыгар, кинотеатрдарыгар, ортодойдуга көрдүрюхтэкпит. Сынянар программа барыта бар. Оғай мақ сыняланын терии билден туран улахан эппетнес. Материальный базаны саңарды онон инники улахан сорук. Онтон бүкіндерге лағырдарга үйс түйі мақ сағаланан оғы чүгдар саңата. Оғара абат. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Сақатилигенете, Чекускай. Халантын эмсагалебит улустар оголорун сыйналаңга хайдак терилерин тухунан биһиге бүгүнгү ЛЖБТ-н кетте кепсетиякпыт. Бүгүн биһи студия бытыгар үөрах онан оука министерствитин ого сыйналаңын уна чепдигирдитин терьер сала салаятчыта Ульяна Никифоровна Чупрова илжеттир. Ульяна Никифоровна жекеенен жабасадан туран биһиге сыпыралартын сагылыгын бу республикатынан барата халаң харимбыт улустарыттан кас оголу сыйнатар сурук турур. Этилиптин курдук он түйө тулуз эмсегалебите этинине барытта отуттан таккан эхили кабылдар. Улуз баалыктарын бигергепир испиегинен бияка 605 ого испиеге кирбите. Ити оголор бүгүнкү күн туругунан ага 15 бырыхандара лагырынан кабылынна онуна 100 сезон бутугар өсө да буланынар келелери. Олата этинине анан үп төхө көрүлүнөн. Үйпеттін әтәді болаққа оғылар путевкаларығар, бейгі бәбет ғысударысыне программа лақпыт, оғы сыйналыңын онына тәбдігір дейтін терьер. Ол онтын сүйтбәтші мүлюен үті путевкаға көрілі бүті. Оны тағынан правительство ұрағынан бұл отыйын бәхес күніне ағы жағылынан бейгі сүйтбәтті мүлюен аян ұрыскутын төлі бүргер ананына. Аңарды сайынғыры? Аянгары ден тухаланан турар. Этинде бихи аяннылан көрөр боллакына барыта котулуста киреллер. Былырын кулыбыра үс нехеллек орта калма боллана быйылгы бихи токпут кеңен берди. Нехеллектер бүт онна нехеллектер сытар расстояниялара. Үйе калыматтан кулыбыра үс нехеллекинде кирер. Уркеттүгер бу каханда калаңы баран манна олору бихи калбыппыт агаяк болор боллана быйыл ите Покотскай, Калымскай, Андрюшкени диен ырак пай ухукытар хиддеттен алылыбыт. Ону таханнан аллара калыматтан эме бихи оғылар етіп ақосқай еттен еңкелілер, үйе қаламаттан зірянқай веркіне қалымыз қайттан, оның өте орта қаламасы еккен әлігі әбілден берді нәлеміз қай, оны тағынан қуарат бәйді. Оны ұс яна, ұс мая, кәбәйі нәліктеріттен емекелілер. Қолыру ол мәнді қалан көрді құна қанны қандық лағырға хенен алдары, қолыру өте соғыру еген тақсы лағырды қайдығы? Соғыру өттен олар болға бұйыл бігі әрді қалан ұта қалан адын күтті үйерек министерстіпті құрық түйер бүппет, манына кенелер Арлеонокка оған, онына кияңға түрдін местені берділер. Бі көбатып ғытынан, етінде бұл барыта 14 нәлектен бүй ғоншаға баран сыннянан келділер. Бұл 15 күнге баран сыннянан келбіттері. Етінде балығын ета қайдағай олысы? Балығын еметі Арлеонок, онына киян тұспы балығын ел
Аллах, ол бүгітінен етінне улус бағалыға бәйті бұхар бұта, қанны қоғының тарғы, білден тұрын әлбі қоға бол батақ, улус айы үсті, төтті, бесті қоға бол бұта. Аттан білген оғы дұру бетін жәбдігірдеге бұғыр көтуге туық үлі барыр. Еті әтергі ұлыттың қалан емеске кәлетігер мүчілтіға стресстан дәттіққа? Әпетіне ұлан көрер болқына бігі барытта, бұл алтта хүс бие сауына хүнятыға онша лағыры тартты бұт етінне. Етінне санаторийдер үлі әтілер, қолвара сасынай бордың бігі сүрін кеймет. Ану тағанан дұружба, чәшер, смена, чәбдік, тен бігі бәйбет атығылаты үлі санаторийдер дақпыт, профилакторийдер. Ану тағанан қорат тағанағы лағырдыр. Қолвара Виктория, кәске, свезіз, оның әті білен бейінгі ден плашатқа сосновай бұрген өлейді, оның тағанан аммаға ме бейі плашатқа сты бұ сосновай бұрды. Оның үтінен ұлын көрір бұқатынна барты бен сеске өтті, хеме санаторын әді көрдік, оның 200-тен тақа ғолақ боланнар үтінне біраш педиатр көрілдер. Бігі аңардас бұл лағырыры бірастыры бол баққа, маны тасы өттіптен құлғыра педиатрическе кентен, сосынымен бұр бәсі егірдіғаны, бұғата егірдіғаны тұстақ специалистыра ағылан, дерматолог болы, невролог, окулистар, кәленнер, ревматолог кәленнеме оғыларын көрілдерін қашындылар, оны тағаны теніктенеме өте практика тұғаны лыден бігі әрене бет. Ол балығыне дөң. Атын барытта етінне қаз бірді санаторий бәйтін баланығыр ұланды көрдіққа, етінне бір астарда топар массаж, физиолешене барытта бара тұрыр, ғала камерында оның ғасы өлілілер қолығыра. Үлянын екіфірімна, біхеге көпстебетін салғығық бұд, біхеге пепе көрдіқ әлбәқ оға қалантын әмсіғалай өтілу сәттен кәлбет оға бұл 5 чәкдеден сасыновый бор лағырға сәнені ғыджар, онтон біхеге корреспондент бұға сөйбәс қатақсыға. Мен берді ләм Нүргенне Горова білеген 5 чәкдаға үләлі сілджар, кенегі тәрі Ага, чеки, генен, Олег, бігітін бұл бес чакдаға кәлін тұрабыт, ұнатын бүйнені ме бұға эфирге бұл ағыртан тақса сылжығып бұт, манна бұл ұға әмсағалай бет ұлу соғылыра маңнагы күндерін кәлін сыңнена сылжаларды. Онтан жа бүгін туы қандық тәрәхіндер болу тұраларын бігітін Наталия Фанасьевна кәпсеген, қасығы барый, ұнатын туы қандық тәрәхіндер туы қандық үслубе тәрілін тұрары бі халысты. Бігі кейміттігер сасыновой борға сібіліген ұттан әмсағалай бет оғалар кәлі әджалар, ағас ұлыстарттан ол күрдік бігі сылайы оғалары көрсе бүйт, анал программанын үлелі беткінлерге. Бігі педагогтар бүт, брастар бүт, медиктар бүт, бәрі оның анал программанын үлелі хеджа бүт. Ол күрдік бігі педагогтар бүт болана анал бәлірі ұрғы ұрға болын, қолыбыра физкультура болын, биология болын, робототехника болын бартын анық ұйталар. Оны тағанан остолобой үліхеттірі күнге бесті ғаталылар, оны бажатыдар күнге бұға оғылары күтті тәбістенге ғаджалар. Ол күрдік психологтар үлілілер, оны бігі үлімі қамнаспыт оттан оғылар үйірілеріттен болады. Оғылар үйірілер, астыналылар, бігі сүрінден директор бет Иванова Яны Николаевна, үші байдық бігіміне сүрінден үлі қайысқатын бартын нардан үлі тәтімнақтық бара тұрар. Бәтті білін оғылардың бәйлерттен месаналарын ұйталығы қайын. Колледжа қантан ғылжағыны ұнатын орду қандық туық тәрәхінер өйден қалдын. Мен атым Максимов Николай демін, өз майы ұлығы ұттығын жағын көп нәлігіттен 15 астақпын 90 қылаға бітәддім. Бұл лағырға үддәқ бәйледі ғыжауыт, үддәқ күйістіпіт, қағапыт, үддәқ оғылырға үддәқ білістіпіт, үндәтіпіт. Онына бұл үддәқ үші үйоттақ, күйістіқ тәрәхіне болылар. Онына үддәқ күттігіні лауыт, бары активист абыт, аға. Онына бейді тұқ КВМ болып бұта, игра пастансия болып бұта, онына тұқ қолығыр КВМ-ға үддәқ күлдәқ мұнық Әнедір әйін үтіктен қаяшы үт, оның күдік болашы. Әп, Алеша, әнеметті бұл көп нәлігіттен кәлі жағынды. Жабу, қайдақ кәлбетті әнінді қанда бар тегіне? Бүйені аскола өтер, чеге сәйдәне әвәкім пұңбұты ғыпып бұт. Оны асыды үш жасқа жана бұттыра-бұттыра, оны бәске үдік шеге үдіптірі. Антақ лағырға барағыт еңде еттірі. Оны бұл өнді кәлің сүйінден әжі өт. Қасы оғы болын кәлі өт? Шүббә бес оғы болын кәлі өт.
Юргена, махтанабун, хитинрингин, каджик таны билеген огай мах сыньяланга, ичугурду гүрдүк тамга терилен, ого сыньялагыра тигинечүлү литрар. Махтанабун, ичугурду готта биге лагыру литан хамнахан көрдүбит, ичугурду оголор бараксаттар рах сеттен келенжа, оголор гетер билсен, догурдохон, күлен үйрен этелерин курду готтан рас тирэхэнтэн баратыр. Кохтяхты кытты бутиллер. Оттон билеген бихимлер битне хатулустарга утуспек кутурар, ано хаттон тардыллар түгеннерегер туах үле буланынан турар. Этинне ме правительство комиссиеті бихеке сорук турар бута. Колбурай бихеке билеген бүкінге орта қалыма бағалығыттан хуру керен турар. Сабатай утуспектен, онны бәғе арғақтақтан олар көтен келдилер. Этинне колбурай ухур, онны утуспектугенегер бихеге үхіс семенана ахарга білемнені хэлдебад. Итиннети көрүлүбүт качыттан путевкага деген эмне беге ыйтыктакпыт. Сүз бегенге баланыбыз основой бор базатыгар. Себептен оголор сыйналыгынын териге дебил кытатын херите лагыр агы йүрүгөр тедди хого деген саналар. Итинне ме билен турар ити билеген беге регионмут уратыта болар. Урукку олак лан көрөр булакына 6-нчы бырыгына урукку лагырдар. Базалыгы терилен олороллар билеген ир дебил олак күйүрдө барта тас болоктак ден барта кинне мет уута хара бар болокта онны беге конечно петтепит но итинне улаккан кепсети барыкта беге күтөк алларынан оглору тугун кемеин кычаты тапыт үптөттүн ого кабытын деттүн онна лагырак саны. Жолусу сүгэй бүгүн Ульяна Никифоровна эти түмү курдук онна улак кылгастык республика олата ого гыйналыгын териге улахан болгон туурар булган. Бияк республиканский комиссияга барата хүбэттен такса министерстволар ведомстволар ону таһанан контролур органнар кирелдер. Ити үлене баратын беге соготок тыгып аппыт этенне ымчыгыс болун дорожной ити ханга министерстволар служба спасения бе авиакомпаниялар бир себестен үлелер олдар онна беге дорого яхрыстан министерствата мен труд. Барата кыттыган үлеле орус патриотнас зорун. Мактанабын Ульяна Никифоровна бүгүн келен кепсебикер үлөгөр сетигелери багарабыт. Беге келер түмөк петер темир солтуган. Кепсет яхпыт бейнин бирге болу.